Цхинвалы ацыд Харебаты Леониды чиныг «Дорога жизни» фӕдыл ӕхсӕнадон дискусси. Автор зындгонд у куыд Зары фӕндаджы проекты аразӕг ӕмӕ змӕлд Адӕмон ныхасы ӕмсӕрдар. Ӕвдисы нӕуӕдзӕм азты Хуссар Ирыстоны историйы уӕззау рӕстӕг, уыцы нымӕцы Зары трассӕйы арӕзтад дӕр. Чиныджы фыст цы информаци рцыд, уый сӕвзӕрын кодта ӕппӕрццаг хъуыдытӕ. Дискуссийы хайад райстой парламенты уӕнгтӕ, политикон партитӕ ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон змӕлд Стыр Ныхасы минӕвӕрттӕ. Чиныджы ӕвдыст цауты хъайтартӕ ӕмӕ уыцы рӕстӕджы активон архайджытӕ чи уыд, ахӕм хицӕн адӕймӕгтӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ загътой ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, чиныджы политикты ныхмӕ карз аххосӕгтӕ ӕмӕ быцӕуаг ӕууӕлтӕ кӕй ис, уый гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркӕна барадон архайдмӕ. Историк Хъуылымбегты Роберт банысан кодта, зӕгъгӕ, бынӕттон рауагъдадтӕ нӕ разы кодтой чиныг рауадзыныл раст информаци дзы фыст кӕй нӕй, уый тыххӕй. Книга неоднозначная уже то, что не все здесь решились платформы, которые издают книги, ее издать, потому что там были, когда ее просмотрели, там были достаточно очень спорные моменты, которые даже, скажем так, тянут на судебное разбирательство. Судебное разбирательство. Республикӕйы раздӕры президент Тыбылты Леонид ӕрсидт уавӕрмӕ юридикон ӕгъдауӕй ӕркӕсынмӕ ӕмӕ чиныджы фидӕны тыххӕй уынаффӕ рахӕссынмӕ. Тыбылты Леонид бахахх кодта, иумӕйаг архайд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, цӕмӕй республикӕйы кад чи халы, ахӕм информаци дарддӕр ма парахат кӕна. Мӕнӕ ахӕм хуызийӕ бафӕрсдзысты адӕм, Ирыстоны чи уарзы, уыдон, кӕнӕ Ирыстоны чи нӕ уарзы, уыдон. Хӕуыл хъуамӕ хъуыды ӕрцыдаид? Хъуамӕ ахӕм чиныг уагъд ма сыдаид. Мӕ уым чидӕр хъуамӕ, ой, кӕд дын автор дӕ размӕ уыцы материал, уӕд ын хъуамӕ уыцы авторӕн зӕгъай. Что хасы ӕрмӕг. Чиныг Хуссар Ирыстоны хъуамӕ расӕвӕр. Мӕ кӕм фӕнды дӕр, цӕмӕй адӕм спайда кӕной. Сӕ абоны бонӕн дӕр саргъ кӕной, ызноны бон дӕр мӕ сӕ ӕрцоны. Мӕ хӕумӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, редакторӕн хӕусы хӕс уыди, мӕ афтӕ хъуамӕ арӕзт ӕрцыдаид. Мӕнӕ йын куыд у, афтӕ нӕ, фӕлӕ ӕндӕр хуызы. Уый ма бафтыдта, зӕгъгӕ, чиныджы хъавынц Хуссар Ирыстоны раздӕры историйы ӕмӕ хӕдбардзинады сӕраппонд тохы фӕндаг ӕндӕрырдӕм ӕрзилынмӕ, кӕцы ӕцӕгдзинадмӕ ницы бар дары. Цӕуй нӕ история. Мӕнӕ история мах ӕгъдауӕй райдӕдта. Хӕусы гъдау нӕ сындӕггай-сындӕггай фӕкодта уыйонг, ӕмӕ абон нымад паддзахады стӕм, мӕ уый нӕмӕнгӕй хъуамӕ мах зонӕм, ӕмӕ хӕусы нымад паддзахады абон афтӕ цъыф калд сӕуа кӕй зӕнӕй, уый раст нӕ. Хӕуи у мӕнӕн мӕ хъуыды, Ӕмӕ жопдӕтты кӕм хъӕуы, нӕ хъӕуыдӕн асӕуджыни сӕусы гӕххӕтт, кӕсы гӕххӕтт. Зоб кӕнӕ. Уымӕ зоб хъуамӕ скӕна. Дискуссийы инициатортӕй сӕ иу Гуыззыдтаты Эдуард уыд нӕуӕдзӕм азты республикӕ хъахъхъӕнджыты къорды къухдариуӕггӕнджытӕй сӕ иу. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Зары фӕндаджы арӕзтады цы егъау куыст ӕрцыд, уый кӕй уыд ӕппӕт Ирыстоны хайадистӕй, уый банысан кодта, зӕгъгӕ, чиныджы нӕй бирӕ адӕймӕгты кой, кӕцытӕ бахастой нысаниуӕгджын хайбавӕрд ацы проектмӕ. Ацы чиныгы мидӕг ис фыст, ома хицауады дысты ацы фӕндагы арӕзтадыл мӕн алыргъуызон йӕ къух нарӕзтой. Алыргъуызонӕн йӕ цухдзинӕдтӕ нарӕзтой, цӕмӕй дӕр фӕндаг арӕзта юди тынг стыр гӕдыныхос, уымӕн мӕ хӕуцыги фӕндагмӕ гъӕлмӕ кастысты нӕхъӕн Ирыстон. Мӕ нӕхъӕн Ирыстон хевӕд цы уавӕры уыдысты массон патриотизм ӕмӕ ӕзнӕгтӕ дӕр кӕрӕдзи уарзтой. Ӕз рагон дӕн нӕ Ирыстоны историйӕ. Ӕз схъомыл дӕн нӕ фыдӕлты ӕгъдауыл, нӕ фыдӕлты историйӕ. Нӕ фыдӕлтӕ скодтой ирон адӕмӕн уыйас бӕрзонд аргъ ӕмӕ гуырысхой вӕййӕм байдайы, цӕмӕн афтӕ скодтам, нӕ мӕ махӕн нӕ историйӕн нал аргъ кӕны. Нӕ историйӕн дӕр кодтам, ӕмӕ абон худинаг кӕнӕм нӕ республикӕ чи сарӕзта, нӕ уыцы адӕмӕй. Куыд ис гӕнӕн нӕй, ӕмӕ мӕн мах абон ма мӕнӕ цыдӕр нӕ бон зӕгъын у, фӕлӕ уыцы чиныгы цы хахуыртӕ цы адӕмыл ис, нӕ кӕцытӕ уыдысты нӕ политикон, нӕ арӕзтадон, нӕ раздзогтӕ, Адон уыдысты нӕ идеологитӕ, нӕ паддзахады арӕзтады. Мӕ абон нал сты, нӕ ӕмӕ сӕ фӕстӕ хӕвиас цъӕвдзинад акалӕм. Гуыззыдтаты Эдуард загъта, зӕгъгӕ, ацы рӕстӕг ӕвдисгӕ Харебаты Леониды фӕндаджы арӕзтады активон хайадистмӕ нӕ кӕсгӕ, автор нӕ ракодта ӕндӕр хицӕн адӕймӕгты кой, кӕцытӕ уыцы рӕстӕджы хъахъхъӕдтой республикӕйы арӕнтӕ, тох кодтой сабыр цардыл. 510 фарсы у, мӕ дзы иу адӕймагы ном не ссардта хорзӕрдӕм. Иу адӕймагӕй афтӕ нӕ загъта, мӕнӕ хай стӕсаздзыдӕй, ӕнудӕсаздзыдӕй йӕ цард ӕрхаста, мӕ фӕстӕ нӕ нӕ бинойнаг циндзинад базыдта, нӕ хъӕбулы циндзинад базыдта. Хуссар Ирыстоны парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Бесаты Зита загъта, чиныгӕн историон ӕхсӕнад ӕмӕ компетентон органты рдыгӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у профессионалон аргълӕвӕрд. Бесаты Зита ма фехъусын кодта, чиныджы цы фыст ис, уымӕ ӕркӕсыны фӕдыл сидт ныридӕгӕн ӕрвыст кӕй ӕрцыд парламенты сӕрдар Мӕргъиты Аламмӕ ӕмӕ фарстмӕ ӕркӕсдзысты профилон комитеты. И, насколько я знаю, этот вопрос будет направляться в соответствующий комитет для проведения обсуждения по данному вопросу, в котором, наверное, будут активно участвовать все стороны, все заинтересованные. Я думаю, мы дадим действительно соответствующую оценку этой книге. Тымбыл фынджы фӕстиуӕгӕн рахастой уынаффӕ, цӕмӕй прокуратурӕмӕ бадӕттой куырдиат, чиныгмӕ ӕркӕсой ӕмӕ йыл лӕвӕрд ӕрцӕуа юридикон ӕмӕ политикон аргълӕвӕрд. Кокойты Анжела, Бететы Али, Мӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон.